Eh, kentut barebus. Manalah mereka? Hah. Mulai tak segan mereka sama saya. Sudah manggalegak bonak saya di sini, baduduak ndak tiba dia. Baa pun juo, Kambuik ko harus disalamaikkan. Jangan sampai tajatuah ka tangan urang-urang nan indak batangguang jawab. Kalau iko sampai jatuah ka tangan urang-urang nan indak batangguang jawab, mako akan kacau dunia pelesetan. Ini datang dia ke sini ni, aku hampai dengan kaki, caliak lah mereka ni. Wah. Wah. Kama kan? Antahlah. Aden sandiri indak tahu kamano Kambuak ko ka den antakan. Cuma kito akan mancari tampek nan aman, nan aman daripado teror rombongan si Max. Mereka itu ndak buliah mandapekkan iko. Kalau sampai mereka mandapekkan iko, bisa kacau dunia pelesetan. Kalian sudah aku tunggu dari tadi. Baru datang kalian. Manga tak bisuak saja kamu datang. Jack. Siap, Bos. Kau yang bilang datang lebih awal. Kau sama dengan kain buruak anyuik. Sorry, Bos. Sorry, Bos, bro. Sorry ya, Bos. Jangan hukum kami, Bos. Sorry, sorry ya, Bos. Kalau kalian dihukum, rugi saya. Baalah janyo kini, kito lah tasasek ka dalam rimbo dan dak tahu jalan kalua. Aden khawatir, kalau mereka basuo dengan kito, bisa susah. Kalau cuma kito nan cilako indak baa, akan tatapi kalau Kambuik ko nan cilako, itu akan babahayo bagi dunia pelesetan. Aka ini, baitulah nyo sajo, kito lanjuikkan parjalanan kini ko. Waang harus hati-hati, jan sampai tapisah dari aden. Kalau sampai waang disandra, mako ditukanyo dengan Kambuik ko, bisa rusak dunia pelesetan. Mo. Bagaimana caranya? Kuserahkan kepada kalian tanggung jawab dapat Kambuik karamat tu dari tangan si Berto. Siap, Bos. Siap, Bos. Siap, Bos. Kami dapek, dapek. Aman, Bang. Aman. Yakin kalian? Yakin. Kan sanggup. Aman. Now, kita berangkat. Mana ndak ado basuo dari tadi tu, Mas Bro? Dorong ah, dorong buka. Bos Bro manyuruah urang diam, Bos Bro moriak. Diam! Lah joleh den, bos saya siko. buang kalian. Buang kalian, ya. Kama ka lari. Nah. Kena kau sama gua. Lo kalian. Pangeran tunggu kami. Salah, ayo, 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 kasih, kasih. Kalau seandainyo kalian bisa mangambik barang koko, baru aku serahkan kepada kalian. Nah, tapi aden tak akan menyerahkan iko kepada kalian. Kalau kalian masih ingin, langkahi dulu pamatang tabek. Mana bos kalian? Angop. Angop geng. Apa bos ni? Tahu loh. Ternyata bos kalian tak ado. Ah, bos tu biar lu. Jangan-jangan kalian berkhianat. Bos! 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 Leh, leh, kalian. Patang yo nak dapeknyo dek awak. Kan tahu ang, kama arah larinyo. Den nampak dek den. Nyo lari ka Polak Lalang. Iyo, Polak Lalang nan parak karambia banyak tu ah. Polak Lalang yang di ilia tu, Bos? Yo, nan tangah sawah tu dah, Bos. Iyo, nan di ilia, nan di parak karambia banyak tu ah. Ah, kito ajar. Ajar lah, Bos. Alah lamo lo indak aku mah. Wah, dak kue tang, Bos. Kue. Lah sampai di ma lah nyo kito? Sajak patang kito dikajar-kajar, sampai kini alun basuo jalan kalua. Ah, sajak malam makanan apo nan dapek sajo nan dimakan. Untuang-untuang basuo dek kito kadai nasi beko. Iyo. Molah, kito bajalan. Bah, ka kito ajar. Oh, kenapa ternganga? Terpesona melihatku, ya? Hah, tidak disangka kita bertemu lagi. Cepong! Tunggu, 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 tunggu. Tunggu sabanta, sabanta, ah, tapi dulu, Bon, ah. Tunggu sabanta, sabanta. Saminik, Dik. Oi, aja! Mana lari, ha? Ha, mana lari, ha? Oh, si anak ka lari. Kenapa? Ya, kami, ya. Kenapa? Menerima jujurlah kau. Aduh, yang satu kenek, yang satu lele lah padang. Pokoknya kambuik iko ndak akan pernah aku serahkan samo kalian. Habis perkara. Titik dah pakai koma. Ah. awak dek ang. Jo pisau den tangkok gigi ang. Dengan pisau ku tangkap gigi kau. Siap. Pisau jo gigi, pisau batangkok namo do, Wan. Bos. Bos. Ada lawan? Ayo bodoh. Ba tu? Padahal kan, kombi tu kombi sakti, kalau labiah urang dah. Ndak bedo sakik di bawah. Ang nan nanti ah. Ang kita tahu nyo. Eh, kombi dan. Yo, ah. Salah lah dah. Cubo ka, cuboan ka, bos bro, saketek banyak. Ndak tolok eh dah. Sanyenek ya. Buruang kawa daun ang. Sakik mah. Kambuik karamai, kambuik karamai. Ndak sah main tu dah. Apa pula ndak sah dek kamu? Anak buah aku kau ajar-ajar, aku saliak-saliak saja. Tak bangi aku sama kamu. Kini kamu bangi sama saya. Yang kalemak dek kamu saja. Aku tak ajar anak buah-buahmu, tapi aku ajar anak buahmu, bukan anak buah-buahmu. Kita berdua lagi. Oke. Daripada kamu merasai, agiahkan itu sama saya. Ndak, den. Ngeras kamu. Ndak, den. Wah! Datang ninja, Bos. Lagi, Bos. Lagi, Bos. Pak, beli kepalanya, Bos. Beli kepalanya, Bos. Letakkan ninjanya, Bos. Kasih, Bos. Takana dek den, kombuik a nan ang cari sabana? Den mancari kambuik boruak. Yeh, alah. Iko kombuik karamaik. Kan iko nyo ko. Idak, ko dak kombuik boruak doh ko. Ah. Tu salah den dah. Baa ka salah, dang? Ah. Ang kajak-kajak den mode tu. Inyo iko bantuak ah. Iko isi dalam dak kombuik boruak doh. Ah, den tenju ang ko lai. Jan main tenju-tenju je lai. Jadilah, iko beko den bukaan. Bakumpua samo lo den tunjuakan bana ko salah. Mari ah. Salah ko badan Jack. Nah, jadi iko ko bukan kambuik baruak saroman nan kalian kecekkan, iko kambuik karamat nan ka den antakan untuak urang banyak, dan iko bukan hak aden, dan iko juga bukan hak kalian masing-masing. Iko Kalau iyo ndak itu. Oh, lah di siko kiro bak gitu kan. Tapi kan mantan tu. Deh, itulah. Bapunyo ambo ka mantan, ambo dikeroyok rami-rami, bahari bamalam, basiang babi minyak, malam babi hari, tabaliak ya. Ha. Kalau itu ndak, kombuik borok, manga lari ang. Ya, lari ang. Manga kaja. Ang bodoh lo. Ancak lai. Kalian bodoh lo nyo. Ah, bancak lai. Kini kito buktikan. Ah, dek nan punyo lah sampai kan. Inyo dak lo untuak inyo dek inyo ko doh. Kito caliak isinyo. Mangkonyo nan kan datang, kombuik sorang-sorang jo urus. Jan urus kombuik yang lain. Jan ka situ ang mancaliak. Jan itu dikakok, apo lah itu nan ka dikakok lah. Ah. Ada cari. Eh, Bang. Buka. Buka lu. Den tenjut yang. Malah. Aden sianan dulu tangan, aden catuak lah. Bismillahirrahmanirrahim. Tu kakok selek ya. Ka dibuka ka indak ka? Buka, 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 buka. Samo kito bukaan. Nan subscribe, viewer, like, komen, share ka sosial media masing-masing, untuk viewer, like, subscriber, thank you so much. Dia malang lah, den ka mambuka ko lah, ko untuk viewer, subscriber, like, viewer. Eh, caliak, ah. Ko ciek lai. Maleh. Aduh, aduh. Oh, cocok. Ciek lai. Ciek lai. Ko liki ko. Seker, seker. Seker, seker. Seker, Mas, seker. Nah, tiap mikir. Pemirsa, video ini sengaja kami buat khusus untuk subscriber maupun penonton sebagai ucapan terima kasih kami. Karena, apalah artinya kami jika saudara tidak singgah ke channel ini? Melalui video inilah kami membuktikan bahwa betapa kami tidak sedikit pun mengabaikan saudara. Hanya lewat video ini kami bisa membuktikan bahwa kami sangat menghormati saudara semuanya. Dan hanya ucapan terima kasih beserta doa yang dapat kami ucapkan untuk saudara yang telah dan pernah singgah ke channel ini. Si Jangek TV sangat berterima kasih kepada subscriber, viewer, dan semua pihak yang telah membantu pekerjaan kami. Jazakumullahu khairan. Ndak nampak tadi tu. Jangan, jangan, jangan. Jauah jo ambiak dia. Kau pegang siko ah. Mano jauah jo main lah. Action. Tadi, ya, ya, muka-muka. Lagi. Sekali lagi. Action.